Ngasigi nungairaba pungawari asigi mamingna Wangthoibi amadi Lingi Ningthau. Wari asibu ibirakpana Juju. Thaina mamangai matam amada yamna pak chauraba asukpa umangtana pik thalaba sahing saba jiba masing thingamdana leiba chingsang pareng amakhak leirami. Chingsang pareng adugi manungda khwaidagi wangba khwaidagi sukpa amadi khwaidagi mamba chingni Irok Ching hairiba ching ase. Irok Ching hairiba ching asida kai mayambu senaduna matam sangna leirakliba kai ningthau hairiba lai asisu leirami. Masana kai oiba duga makok na mi makok oiba lairemba amakhakni kai ningthau ase. Taibang miyoiba ikhoina lai ningthaubu thamoi chetna nungti numit khudingi irat thauni tawjabagum kai singnasu kai ningthau hairiba lairemba ase. Irat thauni tawjarami. Nongma ayuk anganbada kai ningthau hairiba lairemba asina magi Irok Ching asigi akoibada asum chatuna kai singbu kari karam tauri haina yengsilami. Asumna mana ching aduda koichat chatuna yengsilingai tanja aduda Irok Ching adugi maton waida angang amakhak tengtha na kappagi khonjel amakhak taraklami. Kai ningthauna hais Taibang mina kapagi khonjel ni nasidi. Apik pa angang amana magi palem panthau ani bukaw duna tengtha na kappa malida. Sukpadagi suklaba aigi Irok Ching asidabu mataw karamna taibang mi makoy na masabu hundoklam liba. Asumna wakal khanna lairemba kay ningthawna tengtha na kapliba angang adugi khonggul liraklami. Irok Ching adugi maton yaw na karakli. Khwaidagi maton yauramdai lapu ngakta hauba umang adugi mataida angang amakhak pijet pigai kharana yomlaga taduna leiramba ado kai ningthawna urami. Lairemba kai ningthawna changsinduna angang adubu nungsina pamkhatli. Yamna pikliba marol phawba thoktriba angang nupi macha amakhakni. Masak mataw onthokna su nungsirami. Lairemba kai ningthawna pamkhatpadagi angang ado kappadoklami. Angang adugi saktam yengjaraga lairemba kai ningthawna mabukningda khalli. Onthokna sunung sikreda ko nangi apokpa palem panthau anidi kadaidabu laikhrabano. Asuk pikliba angang asibu minungsi machet ama phaw yawdaba makai sukpadagi suklaba umang asida hundokpa ngamida. Phare ai nangi palem panthau anibu thiraga makhoigi makhutta nangbu amuk sinarage. Asumna khanduna lairemba kai ningthawna angang adubu pijet phigaiduna phajana yomsilami aduga magi maya aduna umlaga Irok Ching adudagi kumtharakle. Irok Ching ga naknana taba khungang singdugi umang wangmada koichat chatuna lairemba kai ningthawna angang nupi macha adugi palem panthau thiba horaklami. Adubu masak sukhang khangdaba mi thiba oibana angang nupi macha adugi palem panthau anido adumak thiba phangkhidre. Asumna hapta ama chukna lairemba kai ningthawna thirabasu phangdraba aduda haujikti mahaki upai leitre. Madi umangda leiba lairembani. Taibang miyoiba marakta leiba yade. Aduga angang nupi macha adusu umangda sahing saba jiba singi marakta thamba yade. Kari karam tawna angang asibu kanada sinasige haina lairemba kai ningthawna wakhal tawraklami. Isa nupi saklabi nangga aigagi marakta langamdraba pal ama laikibana haujikti aina nangbu thadokpa matam yauredo nangi palem panthau anibusu aina thiba phangdre aduna nangbu nungsina tawbigadaba misak amada nangbu macha sakna yokhallage. Irok Ching asigi chingkhongda aina nangbu thanamlage. Nangbu ahanba uba taibang miyoiba aduna nangbu macha sakna nungsina nawyuk nakon birakpa oisanuko. Asumna lairemba kai ningthawna angang nupi macha adubu Irok Ching gi chingkhongda thambirami. Lairemba duna Irok Ching kadringai mangoinana asumna thaujal amasu pibirami. Isa nupi saklabi ngasidi panthok sakpa aina thaujal ama piramge. Nangbu thamoi sengna nungsijaba panthok sakpa aigi itik igun kharatang oirabasu isa nupi saklabi nangonda hanjinba oisanuko. Asumna thaujal piram laga lairemba kai ningthau ado Irok Ching gi chingdol yauna kakhirami.
Lairemba Thauzal Piramba ikan kanadana angang nupi macha adugi maningda kaigi mamai ama palaklami aduga machin chinban mathakwai adudasu kaigi makoi adugumna khara horaklami sakta chuda lairemba kaining thaugi mawong khara laurakpada natana angang nupi macha adugi mapangal mathauna amadi hai singmadasu lairemba kaining thaugi magun chenba horaklami Ayuki matam yaurakle irok chingi chingyada tariba khungang adugi nupa sahi miyai challaba amakak irok chinglomda singchan balaklami nupa adugi mamingna temba haina kaurami temba si pakhangni matomta leijai yum amada magini haibada kanasu leitre asumna tembana chingya aduda singchan balakpada angang amakak phijet phigaina yomlaga taduna leiriba adu urami Temba sangsinduna angang adubu pamkhali Atay angang singa manadaba mawongda hauziki angang nupi macha aduna mamai palamba aduga kaigi makoi horamba adu ubada temba masado tu chungkhiba khanghaude aduga amuksu angang adugi masak mawong matau singduna tembabu pumsum sumbagumna tauki angang adugi nungsibada tembado pumngaw ngawrami temba kayada nungsikraba angang nu Aigini haibada kana sulaitraba temba ingoda taibang mapu man nang bu khudol oina pibirak labore atei angang singa manadabi nahakse nangi oiba top magun kaya amasu yaurum kini nangbu aina isa sakna yok lagi ipa na nangbu wangthoi bi haina kaurabani ko ngasidagi ipa ichai khoi ani punna kana su udraba mafam aduda leirurasi ipagi wangthoi bi Asumna temana wangthoi bibu pamkhatuna irok ching aduda karaklami nokna chawba taibang miyoibani wangthoi bibu kaigi mamai pali kaigi makoi chomi haina miyamna nokna khini wangthoi bibu mayamdagi soidana tongan tahangani kibana tembana masanu bibu ching aduda puraklami numit adudagi hauna temba amadi wangthoi bi mapa machado irok chingda yum macha ama saduna leiba horakhi Mapa temana mana khangja hijaba wakhal loksin kaya ama masanupida takpirami mana khangba langi lalong amadi khujuk khulaina chingbasu wangthoibida tambirami asumna asum matamdi haukhre haujiki wangthoibisu leisabi macha phajari mapa tembagi minungsi makhada chawrakpa wangthoibi ado pukchel chawbi thamoi sengbi nungsi haibi thaujal leibi leisabi amakhak oiraki Mana thengna ba singjan ba sadan ba usiek waya sa kai pumnamak mana marup sanarami makhoi ga punna su sanaminarami wari kaya sulirami makhoi na lirakwa wari su thawai yauna tarami aduga mapa tembagi mateng su yamna panglami asumna jiba khudinga loina bahaibi jiba khudinga nungsijabi wangthoibini nongmagi numit amadani wangthoibidu makutta lisu ten amadi tenjai khara paiduna makhoigi khangpok sang adugi sumangda sanarami higok machu oiba ahangba atiya aduda yenkhatuna wangthoibi mabuk ningda khanje onthokna su phajakreda usek singna maningtamna atiya da paibu uraga aishu makhoigumna paining lure usek singbuna masa palhallaga taibang miyoiba khoidana kaigi masa palhandribano taibang mapunangse misang mikhaisu naimankre Asumna wangthoibi atia thakta yenkhatuna wakhal khanjai masagi kumhayado imungdagi mapai bungo tembanasu thawai tana nungsina yengjaram thangnaba mikupta wangthoibi makutta lisu ten ado paikhali aduga atia mathak adomda onduna ten ado tenga thomi machinda sumna soli aina hojik kapkadoriba tenjai nangna atia mathak yowna ba paikhat khoko aduga atia mathakta kari lei kana lei haina aingoda hallaga tambiyuko asi haiduna wangthoibina ten ado atia tamna kapkhatki adubu khara wangna paikhaluraba matung tenjai ado leimai tamna taraklami tenjai aduna tarakliba mafam aduda wangthoibi chensilami aduga tenjai adu khungatuna ningamdana yenglaga amuk sonjai chinga sigi wangmada kari lei kari lamtai malengi aroiba mafam kadaidano khangningbana ngawrabi aingonda tenjai nangna su amuk laknabiri
मागी मतौसे ओंथोकनासु नुंसिख्रेदा अकोइबदा लेरिबा उवा नापी सिंबी जीव पानबदा नतना सिटलिबा नुंसित थोकलिबा कोरौ माना फावबा नुंसिने येंगलमी निंगमदबा पोकलिबा वांगथोइबीगी मतौ अदुदा नुंगाइत्रदुना नामीबा नुंसित माना लिरी लिरी तपलक सिटलक्तुना चंगसिलक्लमी अदुगा वांगथोइबीगी मकोकता हाइरप नांथबिरमी इंग इंग लाउबा नामीबा नुंसितकी साहुमदा वांगथोइबीगी वखल खंग्यांग यांग बगुमना तवी हौजिकता सुक्सिल्लबा माइथोंग अदो मकालाम लकले चिंबालदा नोकफेट तौना तेंजई अदुदा येंगलगा मतोमता मुक्सोंजई आई होटनबा लेपा यादे नोंगमा नत्रगा नोंगमदी सोइदना मालेम असे थुंगनबा चटखिगनी आइना खंगनिंगलिबा पुमनमक खंखिगनी असुमना वखल तयांग तयांग वांगथोइबीदो इमुंगदा अमुक चंगलक्लमी माना चंगलक्पा मतमददी मागी मपाइबुंगो तेमदो मफम अमदा चटखिनबा हाइदुना सेम सारमी वांगथोइबीना असुमना मपादा हंगी पंथौ कदाइदा लिंगबिगदबनो तेमना इपागी बेमा वांगथोइबी पंथौ ओइबा एहाकसे मतम खरदी सेल तानबा सत्तबा यारोइदौरी युमगी चाना थकनबा सेटना चानबा अवाट अपासिंग पंथौना हलकपदा लोइना लेरकनी कैसु कुइगदबा नते हप्ता अमखक्की वानी पंथौ अमुक थुना हलकेको वांगथोइबीना थुना हनबिरौको पंथौ हलक्ट्रि फावबा नमोम ओइबी ऐसे उमंग असिगी जीव पानबसिंगा वारी सानदुना हराउना लेरमगे पंथौ लाकपा खौरांना गाइजरमगे तेमबना अदुनीदना इसासिदे पंथौ थुना हलकेको असुमना हाइरमलबा मतुंग तेमबादो सिंग अदुदगी कुमखिरमी वांगथोइबी मतोमता सिंग अदुदा लेहौरी नोंगमा वांगथोइबीना मागी कई ममई अदो हाई हाइदुना हराव हराव उमंग अदुदा असुम कोइरकपदा नुपा अमखक मसा पुंबा इना पुमयोम योमबा मखै नाहीदुना तादुना लेरंबा अदो उरमी वांगथोइबी पाखतना नुपा अदुगी मनाक्ता सेनसिली येंगबदा मसा मऊ फै वांग चावी लानमी अमगी फिजोल सेटपा नुपानी वांगथोइबीना हंगी इबुंग नचलना कौरिबस ताबीब्रो मिट अमुक्ता पांगथोकपियो इबुंग नुपादो ममित तपना पांगदुना येंखलक्लमी वांगथोइबी मखा तारक्लमी नसा पुंबा इंगक्ता गाइरे लाओ नचल समजगी आइगी युमदा चतुना असोकपदो हिदाक हापलुसे इबुंग नुपादु वांगांगलक्ते वांगथोइबीना सौदुना नुपादुबु हौगतले अदुगा सम्बीदुना मफमदुदगी पुरक्लगा मागी मयुम तमना लाक्लमी फमुंग अमदा नुपादो फजना हिपथाहले अदुगा मागी असोकपसिंगदुदा वांगथोइबीना मना मसिंग असेंबा हिदाक हापीदुना पोथाहलमी मसादा फावरंबा चाइना सिंगदो फखिबदगी नुपादो हौजिक्ति वांगांगबा ngamle वांगथोइबीना हंगी इबुंग बुकानानो करी लमदगी लाकपनो कमदौना उमंगसिदा लेरमलेबा नुपादुना खुमलई आइगी मिंग इयाइखोंबा हाइना कौई अरापा मफम अमदगी लाकपनी आई लानमी अमखंगनी आई मफम सिदा चटख्रे खंगबदगी येकनबसिंगना आइबु तानारक्तुना हाटनबा होटनबनी उचिन्ना चिन्ना आइगी थवाई फावबुदि हिंगौरे थागतचरी इचलना आइबु सैदांगफम पिबीरे वांगथोइबीना असीदी आइने इबुंगी मतेंग पांगजबनी आइदी उमंग असीदा आइगा आइगी अपोकपा पंथौगदा लेबनी सा उचेक अमदी उपाल वपाल सिंगना आइगी मरुप ओइरकपनी हौजिक्ति आइगी इबुंग अमा फंगजरे इबुंग आइखोइ अनि नुंतीगी सानबा यारनी हयेंगदी चिंगदोलदा कारगा उहै वहै मयाम अमा हेकलुसिको इबुंग याइखोंबा खुमदे तुमिन्ना लै मा वांगांगंदबा मीनी नुपी नहाना असुमना केसिन नौसिनरकपदा चंगबा मी नते वांगथोइबीदी मदु खंगजबा नते मागी थोकपा अमा वा पंगांगदा ngangi माना nganglibasing ado याइखोंबा थोइना तासिंदे खुमबसु पाकना खुमलक्ते मरक मरकता मंगक नोंबा मंगक हाइबना चिंगबा खक्तमक तौरकनी वांगथोइबीना फजना सेबा तौबीबदगी याइखोंबा मसादु हानगुमना टिक टिक लाउरे मागी निंगाई नंगमदुना ngasidi याइखोंबा मखोइ अनि पुन्ना इरोक चिंगी चिंगदोलदा कारकलमी चिंगदोल अदुदा कारक कारकना वांगथोइबीना वहंग मसिंग थिंगमदना हंगी इबुंग सिगी चिंगसांग सिगी वांगमदा करी लेगे
Malengi aroiba mafamsibu kadaido oibajano ibung khangbibra? Aidi itomta laibanina atai taibang miyoibasinga yamna puninge. Ibungna aibu chingsigi wangmada ubigera. Atai taibang miyoibasinga aiga sak amukta khangnahalo ibung. Ibung, aidi isingda kummaga yamna sananingi. Nongma ching makhagi luknungda aibu iroiba pubiyu ko ibung. Asumna mana thokpa ama pangangda ngangi wangthoibi. Adubu yaikhomana paukhum amata pide. Paukhum pirakte khangna wangthoibisu namhang hangba ngaktani. Nungsikreda mabung majal anigi matause. Usinna chingdoladu yaure. Wangthoibi mana chaningba uhai khanduna hekle. Yaikhombadi hekte ungduna phami. Uhai hekpa loireduna wangthoibido yaikhombagi manakta sangsilaklami. Ibung di kaimta hekri kaigino. Yaikhombana takna khumi hekningde. Wangthoibina he o ibung yamna haubane. Chingi lairembi anina thaujal pikraba upaldagi heklaga chaba uhaida. Mahausu yamna lay, magunsu lay. Yaikhombana aidi chaningde. Wangthoibina adu oiradi aine heklibase amuktang si o ibung. Asi haiduna wangthoibina yaikhombada uhe ama piraklami. Yaikhombana ai chaningde. Wangthoibina sadabu yaroi hairaga. Asi hairaga wangthoibina yaikhombagi mayada uhe ado namduna insili. Upai leitraba yaikhombasu namduna uhe adu chakri. Asumna matam khara haujinkri. Mabung majal anigi marido hena chesinari. Majan oibi wangthoibina magi mabung yaikhombabu aduki matik nungsina khanjarami. Naitom tarabi taibang miyoiba amataga tona tindana leiba phanglaktrabi wangthoibigi mafamdadi magi mabung saklaba yaikhomba ase taibang mapugi khudolni khanjarami. Wahang kayasu wangthoibina mabungda hangjarami. Malem asigi atopa mafamsingi maramda sing pat turel na chingbasingi maramda adubu yaikhombanadi paukhum amata pirakte. Yamna marau leiba mini hainingba ngangningba kaya losinduna migi mabuk yengthokpa midan. Matamdi asum haujinkibana haujikti yaikhomba magi asingma maraibak maramdamda satkhiba matam yaurakli. Wangthoibida wahai ama phawba hairamda yaikhombadu yumdudagi chatkinaba sem sarami. Mataudu ubada wangthoibina changsilaktuna hanglami. Ibung kadaida chatpigadoino? Yaikhombana khumlai. Chinglol asigi wangmada ai chatpa tare. Wangthoibina aishu yamna chatninge. Ibungi matung inaduna aishu lakninge. Aibu pubiba yaroidra ibung. Karigi aduk yana taharibano. Nang su chingdona silalaga atopa mafam amada satpagi matam soidana lakini. Ngai ngamdaba tawgon. Wangthoibina matam ado ngai ngamdre. Khara thuna yauhanbirogaba. Yaikhombana soidana yaurakani. Aina chatringai mangoinana. Aina ichalgidama khudol amadi tamlamgi. Asi haiduna yaikhombana magi khaw amadagi langtrik langba nung amakhak puthoraktuna wangthoibida piraklami. Wangthoibisu harau arangba nung ado lausili. Yaikhombana ibungi khudolni nongma natraga nongmadi sigi arangba nung asigi matengna isalna nabung agi manakta yorakpo oisen. Wangthoibina ibung karigino arangba nung asina asukyamna ingliba asibo. Yaikhombana aigi iphamdagi asaba machet ama phawba phangkhidraba maraibak thiraba nungni. Ichal nung asibu cheksina thamduna magi ingtrik ingba saum ase manghan khoko. Wangthoibina ibungi yathang nachalna leibak makha tahanjaroi. Nachal oibi aibu soidana ngaibiramkho. Aina ibungbu hek pokminaba ibung amagum khanba oirabadi taibang mapung mana aibu ibungi manakta amuk hanna purakpo oisanu. Yaikhombana phare adudi ayamuk chatlage. Wangthoibina nachal leijahoragi. Asumna yaikhombado mafamdudagi amuk chatkirami. Matom tangai horaba matam aduda wangthoibidu thawai yamna nungaijaramde. Hanagi matawgum tuphak tuphai channa leirami. Taibang min nataba jiba amadi uwa singa marup oinaba horaklami.
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯇꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯍꯥ-ꯇꯍꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯄꯟꯊꯧ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯤ?" ꯇꯦꯝꯕꯅ, "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯎꯃꯪꯗꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯁꯤ." ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯄꯟꯊꯧ, ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯤ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯇꯦꯝꯕꯒꯗꯨ ꯐꯤ ꯌꯣꯝꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯑꯔꯪꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯏꯅꯣꯠ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯐꯤ ꯌꯣꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯛ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯈꯛꯇꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯀꯩꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯀꯧꯕ ꯂꯝꯗꯝꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯐꯖꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯄꯥꯠ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯎꯃꯪꯅ ꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯂꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯀꯧꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯦꯝꯕꯅ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯄꯥꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ." ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯄꯟꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ." ꯇꯦꯝꯕꯅ, "ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯆꯍꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯌꯣꯍꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯣꯀꯣ." ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯄꯣꯛꯄ." ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯌꯣꯍꯦꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ." ꯌꯣꯍꯦꯟꯅ, "ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯣꯍꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯕꯇꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯌꯣꯍꯦꯟꯒꯗꯣ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯪ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯌꯣꯍꯦꯟ, ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯕꯨ ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ." ꯌꯣꯍꯦꯟꯅ, "ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯂꯝꯁꯦ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ." ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯆꯨꯝꯁꯨ ꯆꯨꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ." ꯌꯣꯍꯦꯟꯅ, "ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯦ ꯐꯖꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯖꯦꯜ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯔꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯇꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯌꯣꯍꯦꯟꯒꯗꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯐꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Lingi ningthaudo amuk maka phonglakle haine matam sangna mabu tumina laikhraga haujikna karigi amuk thorakliban khangde handakti yamna sathi haine anakpada leiba khunja singdi sa phagadaba maphamda lotnakhra mal kari tawbagi lotoino Lingi ningthaudo adu mabukjel phataba nate aikhoina laludraga mana aikhoibu hatke na koitan talakloi asumna mayamda ngangnabadu wangthoibi su tarami Mingi wa miwa haibado oigani khana wangthoibi thawa saramdi magi thokpa dumak leithoklami adubu nongmagi mayamna linning thawadugi maramda ngangna bahelakle amana mukhai wari singdo amatta manade wari mayamdo taraga wangthoibi mabukningda khali mi singse wari di amatta manade kanadagi tarakpano su khangde sidabu miwa haidradi kai haidoino Asumna khana wangthoibido magi arang manung adu paiduna asum sanaraga leirami magi manakta ahal ani khaksu asumna haine Lingi ningthaudo yaikhomba kawi haine haye yaikhomba kawi haina mayam loina hainawi ngarangdi thangnaba khulda maibi lai tongbasu yawmal aduda haidoknarakpani asumna yaikhomba gi maming hek palakpaga wangthoibi mana pairiba nung arangbado mathung maram khangda Tapna sagalaklami khudaktuda wangthoibi masado tu sungkiba khanghaude ahal amana amuk hairaklami maibi adugi laiphauda lining thoyai khombana magi nung arangba ama machal sakpi nupi amada pirami haina hawi nung adubu amuk lawbalakli jatlo mabo adugadi khangdida mayamna haina haubadugi wari makha tarudre wangthoibi mayumda parap halakle Masada laktaknaba amadi khaurangba phauri magi mabung saklaba yaikhomba do Lingi ningthau oirami ma amuktangdi yaikhombaga unaningi wangthoibi mabukningda khali aina ibung yaikhomba unagi haibadi panthauna yarakloi adu oirabadi ai hauren ahing khuranduna ibung yaikhomba thiba jatlagi kanadasu karisu hairamlaroige asumna khaladuna numit taba ngaire ahing athingba matam hek yorakpaga wangthoibido magi nung arangba adu paiduna mayumdagi tumina thoraklami mabung saklaba yaikhombabu thiba lagli mafam khuding chatuna mabunggi khonggulirami thengnaba miyoida hangi Lingi ningthau yaikhomba kadaida lei haina asumna hangduna lakpana kona thangda Lingi ningthau yaikhomba sana konungda yoraklami mafam aduda mabung machal amukka hanna thengnari Unakidaba kuiraba machal saklabi wangthoibibu ubada yaikhomba yamna haraurami Lingi makuna semba sanagi tangbalduda phamlaga wangthoibida nungsina yengjai adubu yaikhomba su khangi taibang miyoibaga lin singa punna leiminaba yaroi haiba makhoi anigi marakta mabung machal oibagi achetpa mari leirabasu taibang mapuna thambiramba langamdraba pal adudi makhoi anina lanthokpagi matik nate Yaikhomba ibungi nakta amuk lakledana haujikti ibungi asengma masaksu khanglaba natra nang ibungmu warauganuko isaldi matik magul laibi ichalni ichalgi matengdagi ibungna phatraba aigi yeknaba amabu maithiba piba ngamgadawribani tanja aduda yaikhomba phamliba phambal adugi marumdagi nupi amakhak thoraklami Lingi ningthau yaikhomba taloini mamingna Leisna haina kaubani Matik mathauna laibi sanai beman Leisna su nokphet tawna kausili ichal saklabi ngasidi nangi saktam uzaba phangbada kayada penjaraba haujikti nang laklabanina aikhogi yeknaba oiriba mahakto maithiba pinaba hotnarasiko wangthoibi khumde adubu wahang kayadi mabukningda hangli ibung saklaba karino nangna oiramiba saktamse Aise lairemba kai ningthauna chanbi khrabi taibang miyoiba amani haiba ibung nahana khangbagi aigi nakta laktuna nung arangba ase khudol tamlamra yaibi khulda ingna chikna leijaramba aibu kai hauduna mafam sida kauriba asidi aigi iteng launaba oire arapa mafam asida aina ngaihakta phawba pothadaba makai aina yengningba malemgi saktamsing yengduna lakni mafam sida asumna masing thingamdraba wahang kaya wangthoibigi makok machaduda thorakle mabungi manakta lakle haibagi harauba poktaba makai ungduna phamlaga laikre mamit takna uisinduna kupna wakhal thadari
Tanzadꯨꯗ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯃꯤ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯃꯤ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯔꯪꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯃꯤ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯂꯤꯁꯨ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯁꯥꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃ ꯇꯦꯡꯒꯥ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫